Дуьххьара хьадис вай дуьйцур ду вай, АллахӀ пурбанца. ХӀокху хьадисехь Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن». Делах кхералахь хьо миччахь валахь, Делах кхоьруш хилалахь миччахь валахь а хьо. Нагахь санна ахь цхьа къа латтахь, вон болх бахь, цунна тӀаьхьа диканиг делахь, дика Ӏамал елахь, цо и хьан къа дойур ду хьуна, дӀадоккхур ду хьуна. Иштта нахаца хаза гӀиллакх долуш хилалахь, нахаца хаза гӀиллакх а леладелахь. ХӀокху хьадисо вайна хӀун гойту, хӀун пайда болу вайна? Хьо Делах кхоьруш хилар, массо а хьолехь, хьой валахь, нахана юкъахь валахь, къайлахь, гучохь, массо а хьолехь Делах кхералахь. Делах кхерар хӀун ду? АллахӀо бохург ахь дарца, АллахӀо дита аьлларг, ма де аьлларг а хьо генавалар, ахьа ца леладар. Юха цул тӀаьхьа нагахь санна кхин хӀун пайда болу вайна? Ахь къа латийча, и къа хьан дойуш хилар, дӀадоккхуш хилар дика Ӏамало, дика Ӏамал ян езаш хилар. АллахӀ субхьанаху ва таӀала аятехь боху-кх: «إن الحسنات يذهبن السيئات», боккъала а ахь деш долу диканаш, ахь еш йолу дика Ӏамало хьан къинош дӀадойуш ду хьуна. Юха хӀокху хьадисан чаккхенгахь пайхамара боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, нахаца хаза гӀиллакх а леладелахь, хаза гӀиллакх долуш а хилалахь нахаца.